Hello Mising, silo ngo so okkai so Torajan dolung so gídung, Adi Ruidan sé Torajan dolung. So ngolu gídung sé okkai yayo bulu gíra so ngolu gípíl dung yayo. Ngolu silo so bulu gíra so aloi dokolo gíka, aloi dogela ngolu supak so bulu ukum sok ngolu lenye kubo. Tela okkai dé, Adi dé sémpo bona bulukké sokké. Kérango dakbo. So. Tolo kérango dakbo ngolu sé ukum sokké supak ngolu lenye kubo. Katoka ajjoko kal dutoka. Silo ngolu so Torajan pítung Torajan dada okkai kaya sé oko dolung éné? Torajan Saingia. Torajan Saingia dolung so ngolu silo aloi dokolo gíka aru émpé okkai pahar talong gípé émla matung ai émpigél air sé ajjoko ketok dubo air sé píngkan madung émpila ngolu sokké lenye kubo supak. Émdom so lam sok kunam okkai Torajan sok arang dolung appíng sém ngolu kanggong kolo gídung aru silo so kanogeku video duto. Silo ngoluké ngo koli lokké bí aru Rotua lokké bí silo ngolu siksu tokuné ngolu agar ké bikang, bírang ké bikang, silo bolokké bírok kabek sulang aipé sin sé, aipé madung, bíro no míl so édílokké sodun? Ngo okkai ké 2001 son lokké sodung. 2001 son doge. Sogé okkai yamné latu bona. Sogé yamné lala bírangé mala sinum dula bai émdung. Baro dokké nokké omoi natoni ase jodi. Aji jaok, next dina ahok, kangkan pérík sulangko aipai Mising réngam orai. Nichoi ngo dada bí silo ngom lékoin gíla langkuka émna lugalo ngo, émpé ngo lékoném gílaye kuso, olo Galong dolung alo gíaye, Galong dolung alo, dadan gíboyai? Gíboy ngokké dekang. Galong dolung alo ngolu Misi pélang galopé bulum luposuye, aru sokké thank you dada, lékoda ríksekuai. Thank you. Torajan Saingia dolung sok bé ané sé, ané sém komuloi Galong dolung pídakbo. Torajan so silo Saingia dolung sok gíl kato ngolu, aru pé ngolu Misingé oda ané ruingém aipé madak ané ruing, sé ané ruing okkai Adi naring olo ngoluké Mising kídar dung, sé bair sé Boro éla, Assamese até até okkai dung jatiya ngoluké Mising dolung dé mane émpé arang arang olo asin ola olong ongo donnam bola olong dung, Adi nari danélé ngolu Adi nari ko supak gílen dungkubo. Torajan, ele, pahar dé. Ngolu supak mingma pítogekubo, mingma rui rui sa dubo. Sé ané ko billa gídung. Aru sé school-ya konéngain gídungku mambura. Sé bulu. Ka Torajan sokké ara sok gasungko dolung ara sok pítungkubong. Sé kangkan kangkan ngoluk Mising ukumé sé bulu Mising dolungé. Ajjoko da ngolu Bordolung píyekubo, Bordolung do píla, Bordolung bojar ko indung. Bojar do ngolu ajjoko dutet gelam selfie selfie ko topam lam maduna. Torajan sok okkai Mongolboria bojar sé katoka. Mongolboria bojar sé ngolu supak so pítungkubo bojar sok. Sé bojar so gasungko Boro tani asin dung. Boro dolung ase, area sé Boro area ngé. So kangkan kangkan membrain gíl dung. Supak ngolu sé Nalbari okkai so, Mongolbar bojar so gíl dung, aru supak ngolu sa tíbom la okkai sang redil matubong, sé sang okkai 1 cup kore tubong. Baideo, mithai de ako. Cake di de, cake. Cake ké ngolu tíye, odokké sé, bai bulu indung ngoluk dadulo, bulu sin Misingé, ngolu lékop supakko kangkin sugelam ngolu, ngoluk yowai panam ko indung, bulu ngolu lékop dung, supak ngolu sa tíye. Cake ki doi ngolu supak sa tíye, cake sok. Moja, doppo. Wah. Ngolu supak lenje kubong, sokké ngolu sa tíngka, ngolu sa tíngkal supak sokké gíye kubong ngolu, Gogamukh ko pípayéku, émna ngolu supak lenje kubong. Supak gasungko ngolu so okkai tém, Nalbari okkai bojar sém kangkoto, supak ngolu so bojar sokké ngolu gílen dungkubong, gíye kubo, dos busin ngonye, anya silo gíposula dung. Supak ngolu gíye kubo. Nalbari school dé sé. School sokké gídungkubo yam supak ngolu. Gogamukh pé píyéku moina pora ngolu dugle. Bojar sém katoka sé okkai nolé dung. Nolém su ngoluk side po, Bimpora side po. Bojar kabék tokumabong nolém, so bulu nolé sil gasungko nolé dung. Biri nangé dung. Supak ngo kindung, sé Okai sé gasungko nolé dung sé bulu nolé. Émpila pak sé, okai Torajan Nolbari émdak. So nolé besik dula. Ngo supakkong kintu ku, kapila okai sém sé Nolbari émdan sé jega sém. Nolong dung mane gas pothar sé mane gutei okai lamté rui rui dan sé aru majot doin sé nolé dung, émpila pak Nolbari émdak sém. Kintu bongo supakkolokke Nolbari kapila émtuji dolu sém. Sodiya tokké Buroni bopé apai noromé kinda. Séké dade émye mílo rakat ké norké dade ém. Boriya, boriya, boriya sao. Dos bí kangkanam nitomam sin okai. Eibar sé okai sém dutak sém bí okai moyamdak, gan moyamdak, bí supak rehearsal la dung. Ngolu supak sé Italy song, Telia dolung song émdak. Ngolu aya tatgap latuma, okai sok bai sok dugyon talang ai tatka dolung amin sém. Sé ngoluk Mising dolung, Italy son, oko dolung son, émpé lubidang ha. Dingia émdak, Dingia dolung pídung kubo ngolu supak sé, Torajan tokké sémpé toklang kula Dingia, so ngolu Moinapora gísek dungku short cutting pé. Sé ajan tiniali oko sudung. Tiniali sé ngolu supak dugba dungkubong. Sémpé kato, sé supak ngolu Moinapora, Kerang kara sadung kubo, sé oko dolung eson dolung kar sim kinma ba supak kolok ngolu. Torajan sok gasung arap dugatak. Dugang som duglen dungku ngolu. Oko dolung eson kinma ba dém. Kangkilai, aru agot pé gíla oko oko dolung rukseji. Oko dolung eson sé tinialik dung. Mising ukumain dung. Boru tani kasumi angko dung. Kopatoni tiniali dabo. Kopatoni émdak. Stamp ko katoném Kopatoni tiniali émna dung. Sé Kopatoni dolu sok pídung kubo ngolu. Ngokké so gíkímangai. Silo first long na. Silo gíté gíkoda ngokké sopé. Kopatoni sé. Kopatoni émnam dolung ko. Wet pé aipé wet pé okai ko, dolong ko dung. Ajon culvert ko. Sém katok ku wet dakji. Sé okai amar ga aipé itu power ga matuk. Sé bulu power ga. Power sém aipé gasum ko aila dung. Sé katok ngolu sémpé dugi dungku. Onya tanian ni sé, dumpé minna pé ikaba mujingam pé okai sé dumusein. Okai, dulle bungkabo. Sim ayo asi kursu popai ku. Ngolu supak sé train station. Moinapora train station dé sé. Moinapora train station so ngolu dukko tungkubo. Kopatoni tokké. Supak ngolu so, number 1 iye. Number 1 ipoye ngolu. Aja ko rokai poye so bike sém. 102 kilometer silo ngolu ride korilu. 102 kilometer. 102 kilometer ko ngolu supak lopé gídung aru sokké ngolu gasum ko dugi kuda, 25, 20 kilometer kopé. Sémpéna ngolu supak okai direct sida ngolu okai Gogamukh pítak kubong. Sé Dhemaji gínan lamta da. Aru ngolu supak sé Moinapora Kopatoni tokké duglen nangkula sé Moinapora pítak kubong. Odokké so dos bulu line bill buluké sé transformer sé okai dé bulu soging line bill dodak bom da. Sé Moinapora ngolukké Karbi Mising dolung ngolukké aík jaga debo. Gogamukh Moinapora sé. So ngolu dudak bo. Thank you guys. Silok video sém sokkolong ngo end yebo, aru nolu kalopé sé ngok video sém kané takamé, like, comment, subscribe, aru édíko pakdakji Mising ao hisapé nolu appíngé ngok video sém share bilang akon akon kalopé. Nolum lékoda ríksuyeku, sémpiné anu video ké sa, aipé.